Байрайут хорз адӕм, сымах кӕсут алӕвӕрд адӕмы ныхасмӕ, ӕз йӕ амонӕг Карсанты Гурам. Мӕн афтӕ хъарм плиткӕйы уазал мастерскойы стӕм, нӕ диссаджы ирон адӕймагмӕ, диссаджы хорз лӕгмӕ, Моураты Сосланмӕ. Байрай, Сослан. Стыр бузныг, рӕстӕг кӕй ссардтай мӕнӕ кӕй айстай дӕхимӕ. Куыд ӕй базыдтам, афтӕмӕй абоны бон архайы Сослан рагон ирон инструменттӕ сӕ схонӕм афтӕ уырыссагау, кӕцытӕ рохгонд ӕрцыдысты. Ӕмӕ сӕ ды та историмӕ куыста, ног сӕрд сын радтай ӕмӕ сын дӕттыс. Ныридӕгӕн ис къорд къона, кӕцытӕ архайынц дӕ инструменттыл. Уымӕн ӕмӕ абоны бон сахуыр стӕм долимӕ фӕндыр, стӕм инструменттӕ ӕмӕ сӕгӕй чи сты, уыдон та рохгонд. Куыд ӕрцыдтӕ ацы хъуыддагмӕ, фыццаджыдӕр ӕй бараргом кӕнӕм ӕмӕ куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй дӕ образовани ӕндӕр хайад уыдис? Кӕддӕр архайдтон мӕнӕ классический, классикон удварны гӕрзтӕ кӕмӕй кӕнынц, скрипкӕти, уыдоны детальтӕ кӕнын, хӕйттӕ. Мӕ афтӕмӕй, сабыргай дӕлӕ еды куыстон музыкалон театры ӕрмадз в аренду снял. Мӕ уым куыстон. Мӕ уым директорӕй куыста Гахырман Алӕгат. Мӕ йын дзырдта хӕусы инструменттыл, хӕусы нӕ зонын. Адоныл дам архайыс, мӕнӕ уыцы хӕйтты. Фӕлӕ дам инструменттӕ нӕ зонын. Уый фӕстӕ уӕд ӕррынчын дӕн иу инфаркт, иннӕ инфаркт, ницуал мӕ хъуыди ӕппындӕр. Мӕ еныр мӕхимӕ гыццыл куы рцыдтӕн, уӕд зӕгъын, фӕлӕ мӕ фыццаг нӕуи гахырман, адон, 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 мӕ сӕ райдыдтон ахуыр кӕнын. Райдыдтон сӕ ахуыр кӕнын, райдыдтон сӕ сыстыйӕ, уый рацу-бацу кӕнын байдыдтон. Ирыстоны мӕнӕ удварны гӕрзтӕм йӕ къух чи фӕкодта, йӕ уыцы рӕстӕджы 5 азы размӕ ӕз алкӕмӕ дӕр уыдтӕн. Ма алкӕй дӕр фарстон. Чи ма цы зоны, чи ма цы хъуыды кӕны. Уыдон рафӕрс-бафӕрс кодтон. Ӕмӕ раздӕр ну, раст фӕндагыл ацыдтӕн. Йе ирон нӕмттӕ кӕмӕн ис, йӕ уыцы удварны гӕрзтӕ сты 12. Абон та нӕ музыкӕ цӕй мидӕг ис, гуырдзиаг доли чи тынгдӕр ныхъхъӕр кӕндзӕни, мӕнӕ тӕтӕйраг фӕндыр, хъандзал фӕндыр. Историон мӕнӕ уавӕрты бирӕ цыдӕр рӕстӕджыты бирӕ цыдӕр ӕддӕ йын ис, уымӕн, ну, так скажем, причинӕтӕ, цӕмӕн сӕ фесӕфтам, уый. Зӕгъӕм, нӕ фыдӕлтӕ ӕртындӕсӕм-цыппӕрдӕсӕм ӕнусы 70 азы по разным источникам по-разному комкоммӕ хӕцыдысты, нӕ уагътой Ныгуылӕн Европӕмӕ монголты. И они возрождались. Уыдын тречентӕ, уыдын квартачентӕ, уыдын квинтачентӕ. Ленинграды, ну, Питеры, музейы ис скифаг арфӕ. Мӕ йыл цӕуы 3000 азы. Мӕ кӕд уыцы арфӕ уым уыдис, уый моралтӕ нӕ зӕгъынц, Касанады дӕр ӕй нӕ зӕгъынц, уый зӕгъынц уыдон. Ай у скифаг арфӕ. Мӕ кӕд уыдис, уӕд ыл цӕгъдгӕ дӕр кодтой. Цыдӕртӕ йыл цалдысты. Мӕнӕ дыууадӕстӕрон кӕмӕй скодтон, уый у сӕрмӕтты арфӕ. Откопали его в Северном Причерноморье стдӕсӕм азы. Мӕ йыл цӕуы 2000 азы. Уӕртӕ мӕ къамтӕ ратӕлмац ӕй кодтон, йӕ размертӕ уырдыгӕй райстон. Йӕ нывтӕ дӕр общий ныв. Абон, ибон ма йӕ загътон, нӕ фыдӕлтӕн сӕ фыййӕуттӕ сӕ фос хызтой уадындзӕй. Сӕ фыййӕуттӕ. Уадындз функционалон инструмент уыдис. Дуне, мӕнӕ съемкӕтӕ бирӕ цыдӕртӕй кӕнӕм. Фӕлӕ 4000 фысы фӕдыл фӕразу-бацу кӕнай хохы, уӕд дӕ хъӕлдзӕг фыййӕутты кӕфчытӕм нал вдӕлдзӕнис. Уадындзӕй та-иу базарыдис мӕ та-иу фос ривӕдмӕ сыстадысты, фос та ривӕд кӕнынмӕ ӕртардтой. Абон та сомихаг уадындзӕй нӕ мӕрдты ныгӕнӕм. Йӕ худинаг дӕр ма дӕ ист хъӕуы. Дӕхӕдӕг сӕгъдыс инструменттӕ сараз? Мӕныл къух дӕр нӕй, мӕн ацы къухмӕ хуыскъ у. Ӕндзыг у. Фӕлӕ сын тынг хорз сӕгъдынц, ды сӕ кӕстӕртӕм ххуыс кӕнынц фыццагдӕр мӕ фӕнды зӕгъын къонайы тыххӕй. Ерма уымӕй уӕлдай ма нӕ, уымӕй уӕлдай, уый дын иу уадындз. Мӕнӕ уадындз, уасӕн, фидиуӕг. Фидиуӕг, ирон нӕмттӕ сты, уӕлӕ лалым уадындз. Лалым уадындз ӕрдӕгкӕндтытӕй нын лӕууы. Ӕмӕ ахӕм уадындз ма йеддӕм уӕлӕ шотландецтӕм, фӕлӕ Бирӕ кӕмӕдӕрты ис, фӕлӕ йын кӕд ирон ном ис, ӕмӕ йӕ кӕд Ӕлборты Феликс федта Къуыдаргомы, уже бамбыди 200 азы дам ыл цӕуы. Ӕмӕ у хуымӕтӕг. Иннӕтыл более усовершенствованных лалым уадындзтыл ис дыууӕ йедамонӕнтӕ нӕ, уый та уыди, ну, так скажем, примитивный. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ уым конд ӕрцыдис, уымӕй зыдтой. Дӕ уымӕй уӕлдай ма мӕнӕ Зӕдӕлеск уыдыстӕм, фӕлӕ ма зын уйед равдисын иу хабар. Мӕнӕ ма нӕм ахӕм уадындз дӕр уыдис. Мӕнӕ ахӕм уадындз. О, ай тыххӕй та мын кой кодта, йӕхӕдӕг дӕр сагъта. Мӕн афтӕ нӕ, вот туда дӕр воздух разбивается. Афтӕ мӕ мӕн афтӕ мӕ дӕр загъта. Вот об этой вот надо поймать. Зын цӕгъдӕныл у. Нӕ ахӕм информаци уыдис ирон адӕм сӕ извлекали звуки ӕмӕ кафыдысты под эти звуки, мӕ ӕз не ууӕндыдтӕн. Фӕлӕ Далӕ Соппойты Ламбег Зӕдӕлескы фӕцарди 82 года фӕзиани рухсавӕд. Мӕн ын йӕ иу ацагъта, Ацӕмӕзы зармӕ хонгӕ кафт. Наверное, трубка з менем дыууӕ хуынчъы. Уӕд ӕз уыцы информацийыл дӕр баууӕндыдтӕн. Уыдаид, что из стволов ружей извлекали музыку и играли, и танцевали. Ома фыццаджыдӕр ӕфсӕйнагӕй конд уыди, хъӕдын нӕ уыди асы? Нӕ, арӕзтой йӕ Ламбег. Ламбег афтӕ загъта, ӕмӕ дам мӕнмӕ цы рбацыдысты, ныхъхъӕн ком дӕр дам цагътой рӕстӕджы. Уый та никуы рацыди Зӕдӕлескӕй. Чиколамӕ, Чиколайы дарддӕр никуы уыди. Уӕрӕсе тетты никуы уыди. Ай мӕнӕ в обиходе называется тростниковая свирель. Ме хъалмыхътӕ алы Хуыцауы размӕ систой мӕ алы фольклорон ансамбль дӕр разгъорынц мӕ та райдайынц цӕгъдын. Фӕлӕ нӕм уыдисы ме кодтой Ламбегмӕ гӕсгӕ сӕнкы зӕнгӕй. Сӕнкы зӕнгӕй, сӕнк уырыссагау цу нӕ зонын. Сослан ма куыд ссыди, афтӕ мӕхӕдӕг дӕр ӕрымысын ирон аргъӕутты чиныг нӕ уыди, кӕсы уыдис ӕхсайӕм азты мӕ фыды фыды мын сӕ касти аргъӕуттӕ. Мӕ уыцы аргъӕутты, ирон аргъӕутты уыди бирӕ фыст, мӕнӕ ӕсхуыдтай, мӕнӕ системӕ лалым уадындз. Хӕудон нӕмттӕ джы уыди, цымӕ куыд ссыди афтӕ, ӕмӕ ныридӕгӕн абоны мӕнӕ нӕ оркестртӕм куы бакӕсай, иу инструмент дӕр нӕй уыдонӕй. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ сӕ ферох кодтам. Ерсыл куы райдыдтон архайын, нӕ? 100 азы размӕ дӕр нӕ уыди. Мӕнӕ 200 азы размӕ дӕр афтӕ ферох сты. Мӕнӕ этот Тугъанаты Махарбегы литературон наследие куы бакӕсай, уӕд уже Махарбег дзырдта, хъисын фӕндыртыл чи цагъта. Иугӕйттӕ ма кӕй сты, уымӕ? Уыдон сты иугай адӕм, уый иу хабар, фӕлӕ, дам, европӕйаг скрипкӕтӕм хизынц сабыргай. Уымӕн ӕмӕ ацы удварны гӕрзтӕн, ӕвӕццӕгӕн сын ӕндӕрхуызон хъуыдис цӕстӕнгас. Мӕ уӕд баззадаиккой. Мӕ уӕд нӕ музыкӕ дӕр ахӕм мӕгуыр нӕ фӕуыдаид. Сослан, ныр мӕн ахӕм уавӕрты кусыс? Нӕ кӕстӕр зӕгъӕм, кӕм стӕм? Мастерской хуыйны, фӕлӕ уыди уый размӕ машинӕтӕ кӕм ремонт кодтой, автобокс. Автобоксы размӕ Сосланӕн уыди мастерской, кӕсы истӕрсыдис, кӕсӕн куыста, ӕмӕ не байстой, хуымӕтӕджы байстой йӕ, чидӕр сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди. Уымӕн ӕмӕ адавын хъуыди грант президента на развитие данного дела. А Сосланӕн не воруют. Уымӕн ӕмӕ бамбӕхсын хъуыдис 11 инструменты мын нӕ инструмент 11 удварны гӕрзтӕ нӕ министргонд асайдта. Ӕз дын балхӕндзынӕн хырх, ацы фӕсивӕдмӕ фӕкӕсын хъӕуы. Цы хъуаг, дам, дӕ? Куыд райдыдта ппӕты фыццаг? Лӕппутӕ Ходы Олег ӕмбырд кӕнын байдыдта ирон фӕсивӕды. Ӕмӕ йӕхи хъаруйы фӕрцы мӕнӕ та алы бон дӕр ӕрмадзы бадтис. Йӕ уыдон райдыдтой цӕгъдын. Ӕмӕ иу бацыдмӕ хъаст кодта, абон райсом сын кӕнын, ребята, коллектив на грани распада. Ӕмӕ ныффыстой заявлени Мамсуров Махабицевайы номмӕ. Мӕ заявленитӕй иу бахаудта Ерхабицевайы номыл чи уыди, раздӕр министр культуры чи уыди, уымӕ, Хъазбегмӕ. Иннӕ бахаудта министрмӕ, Мамсуровӕй министрмӕ рвыста администраци. Ӕмӕ депутаттӕй Хабицевамӕ кӕй ныффыстон, уым уырдыгӕй йед ӕрбацыдис Хъазбег. Мӕ куы бакасти, мӕ куы федта, уӕд мын афтӕ: Ӕз министр уыдтӕн культурӕйы, архайдтон, ӕмӕ нын ницы уадис. Мӕнӕ гъеныр мӕхи цӕстӕй цыдӕр уынын. Мӕн уӕд йӕ къухыл ахӕцыдтӕн. Цы уыныс, цом-ма уӕртӕ фенӕм. Ме бакодтон лӕппуты репетицимӕ. Он подсуетился. Мӕ лӕппуты райстой кусынмӕ. Гъеныр иннӕ заявлени та бахаудта министрмӕ. Мӕ мӕм фӕдзырдта. Ӕмӕ райдыдта, о, цы дӕ хъӕуы? Зӕгъын, ницы мӕ хъӕуы, мачи мӕ хъыгдарӕд. Ӕмӕ, зӕгъын, гъеныр уым дӕр уымӕл уыдис. Адон та уымӕл ран дарӕн нӕй. Мӕнӕй нал астой, уымӕн мӕ уымӕл у. Афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ уым дӕр уыд уавӕртӕ. Уым дӕр нӕ уыди уавӕртӕ. Уӕддӕр уавӕртӕ чи скодта, цӕрӕнбон бирӕ уӕд Галазты Эдик. Уый дӕр уыди мӕ уый дӕр асырдтой ӕртӕ декан тӕккӕ. Зонын ӕй, уым ахуыр кодтон. Факультеты искусство. Ӕмӕ йӕ уый вот бацархайдта мӕ уже цыдӕртӕ фӕзынди, фӕлӕ ацы гӕрзтӕ хус ран хъуамӕ уой. Уымӕн кой уӕд мӕ сӕ хӕдзары дардтон, кӕй сарӕзтон, ахӕм 11 инструменты. Мӕн афтӕ зӕгъын, мӕ инструменттӕ хӕдзары цӕмӕн сты? Ӕз уым маст куы исын, инструменттӕ цӕмӕн хъуамӕ уой уыцы сырой бынаты, сӕ бирӕ куы фыдӕбон кӕнын, уӕд. Цы хъуаг, дам, дӕ, зӕгъӕн, хӕрх нын куы уа ленточный рамӕ, уӕд мах фӕсивӕд нӕхӕдӕг, бирӕ лӕппутӕ тыхстысты. Мӕ, зӕгъын, нӕ бон уый афтӕ бакӕнынмӕ будем самодостаточными, нӕхӕдӕг истытӕ кусын райдайдзыстӕм, мӕ ма йӕ уымӕй уӕлдай мӕнӕ ацы куыст дӕр будем финансировать. Ӕз дын хырх балхӕндзынӕн, ды инструменттӕ мардӕм рахӕсс, бахастон ӕм сӕ. И с концами. Свист. Бафӕрсай. Уый фӕстӕ телевизормӕ кастӕн, и на моих инструментах играли карачаевцы, объявили их своими. Уыдонмӕ дӕр алантӕ хонынц сӕхиуыл. И передавали концерт по центральному телевидению. А она уверяет, что уӕртӕ мын официальный ответтӕ ис, балӕвар сӕ кодта Хуссар Ирыстонӕн. Хуссар Ирыстоны Если бы она уверена в своей безнаказанности, ӕндӕр ардыгӕй Хуссар Ирыстонмӕ цас базонын хъӕуы. Хуссар Ирыстон ис, Джиоты Къостайӕн радтон иу инструмент, ӕмӕ мӕнӕ Кӕсойты Лаврент цы училище, йӕ уым сӕ ныууагътон йӕ уыдоны. Лицей искусств. Фӕлӕ инструмент удварны гарз у суджы лыггаг. Цӕгъдгӕ йыл куы нӕ кӕной, ӕмӕ адӕм куы нӕ хъусой, уӕд уый ницы у. Ӕмӕ херӕуи дӕр у сӕфт. Мадам, чи рӕмбырд вӕййӕм койдӕ уыцы фӕлтӕрты хӕрмон разор? Артӕ дзы дыууӕ. Мӕнӕ ӕртыккӕ бирӕ, бирӕ ис хорз фӕсивӕд, бирӕ ис сыгъдӕг фӕсивӕд. Бирӕ. Йӕ фыццаг куы райдыдтой, Таму куы рбацыд, уӕд ӕй фӕрсын, зӕгъын, цӕмӕ ӕрбацыдтӕ? Таму Берозты Къорайы чи? О, мадам, мӕ фӕнды этот, уадындзыл сахуыр кӕнын. Мӕ зӕндын ӕвзӕр ахуыргӕнӕг дӕн, мӕ зӕндыл Олегы бафӕрс. Олег вообще фӕрӕдинӕ кодтой иу хатт нӕ, фӕлӕ иу цалдӕр хатты. Уымӕн мӕ гӕнӕн нӕй уымӕн дӕр. Какими-то путями цыфӕнды фӕндӕгтыл дӕр хъӕуы. Ноджы ма Южный Осетийы министр гӕххӕтт ӕрвыста. Чъреба, еды Къуайсайы дыууӕ инструменты, Дзауы ӕртӕ инструменты. Ӕз омыдтӕн алы ран дӕр мӕ дзы иу дӕр нӕй. А, ома мӕнӕн министр ӕрвыста усы. О, мӕ сӕ уый байуӕрста. Мӕ сӕ уый байуӕрста. Мӕ дзы иу дӕр нӕй, гӕды ныхӕстӕ сты. Ӕмӕ ӕз та уыдоныл мӕнӕй мӕ ардыгӕй мӕнӕ иу минут чи акӕны, ме знаг у. Нӕй мын рӕстӕг. Иу минут дӕр мын рӕстӕг нӕй. Фӕлӕ сӕ сӕхи бар куы уадзай, когда они готовы уничтожить все, лишь бы какую-то копейку положить в карман. Райдыдта йӕ уымӕй мӕ райстой дыууӕ хатты грант президенты, дыууӕ хатты. Афӕдзмӕ дӕлӕ иумӕ ӕрбацыди се счетмӕ по 600 тысяч дыууӕ хатты. Ӕмӕ сыл куы ныффыстон, куы сыл райдыдтон фыссын, мӕ мыггаг кӕмдӕриддӕр и, ардӕм ма сӕ рахӕссут. Уӕддӕр цыдӕр капеччытӕ сӕ тыххӕй байстон, мӕ къухы нӕ уыдысты. Иу сылгоймаг немӕ уыдис, йе уыцы гранттӕ чи длиннее истории, там надо следствие проводить. Ӕмӕ балхӕдтон еуӕд, мӕнӕ хай, уӕртӕ еуи. В общем, до одной копейки я все потратил, где вот значилась моя фамилия. Но в этом гранте значилось тынг ӕвзӕр у мӕнӕ покрытие, лаки. А у меня были знакомые, зонгӕтӕ мын Мӕскуыйы. Ер я у меня ахӕм лӕг и Супрун Вячеслав Иосифович. Моя скрипка у 10 000 доллары. Это училище Чайковского, он бывает членом жюри на международных выставках. Мӕ зӕгъын, йӕ скрипкӕ цӕмӕй ахоры, мах инструменттӕн дӕр уал фаг уаид, фӕлӕ фенын хъӕуы. Надо побывать в Шихово, в Звенигороде, адӕмы фенын хъӕуы. Мӕнӕ эттӕм кӕй мӕ ныхас кодтон, вот заготовки для классических, я уыдоны. Мӕ зӕгъын, командировкӕ. Абон дӕр тю-тю нӕ вӕркутю. Ӕмӕ цыдӕр отчеттӕ фӕкӕнынц, куыддӕртӕ кӕнынц, а правоохранительная система в Северной Осетии бездействует, служит только чиновникам. Уартӕ мыл судмӕ радтой мӕ мӕ судӕй ратардтой уыцы ӕрмадзӕй. Ӕвзӕрмӕ гӕсгӕ, закъонмӕ гӕсгӕ. Это не надлежащий участник сделки. Музей никакого отношения не имел к данному помещению. Это помещение передано под строительство. Строитель мӕ ныууагътой, культурӕмӕ ратардта. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд мӕнӕ, хотя ӕз ӕртӕккӕ искӕмӕй куы раппӕлон, уӕд я его подставляю. Фӕлӕ фӕлтау уӕд рӕстдзинад. Мӕнӕ пединституты ректор чи у. Уыдон мӕ уыди ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Мӕнӕн Таму дзуры, нӕ успевать кӕнынмӕ дӕ ма мын хъисы фӕндыр бахӕсс. Мӕ бацыдтӕн. Бахастон, чтоб там цӕмӕй ацӕгъдӕм тыххӕй. Мӕ мӕ фӕкомкоммӕ дӕн, фӕлӕ мӕ бацӕуон, ме мбацыдтӕн. Кучиевамӕ. Мӕн афтӕ зӕгъын, афтӕ фӕнды мӕ, цӕмӕй мӕнӕ скъолаты фӕлӕ уыдон мӕ дам, мӕнӕ идей райдайӕм нӕхицӕй. Мы готовим учителей. Уырдӕм ма йӕм уыцы помещение фен. Я вот здесь оказался. Эн загътай, Мӕздӕты хаймӕ пенси ку искодтай, фӕлӕ уыдон кӕд дӕхи фогыс уый, уыдонӕн дӕр ӕрмӕджытӕ нӕ хъӕуы инструменттӕн, цӕмӕй сӕ чи дӕм фӕкӕса. Адӕм мӕгуырӕн хорз сты. Абон мын Касаты лӕг радта далӕ уыцы регистртӕ. Балӕвар мын сӕ кодта. Далӕ мын станок радта Цӕголты лӕг. Далӕ мӕхи у, такс. Адӕм мӕгуырӕн хорз сты. Арты мын мӕнӕ хъӕдырмӕг Хъамбол Дзауы районы Хъамбол куыста. Ӕмкаг дӕр ын нӕ зонын. Мӕнӕ Джиоты лӕппу. Кӕмӕйдӕр у Джиоев. Джиоев у ӕмкаг, фӕлӕ йын Славик. Штурмик колбасы. Славик, зоныс, мӕнӕ полномочный представитель Южной Осетии здесь. О, он подсуетился, мӕ ӕрмӕг ис, цӕмӕй аразон гъӕуи. Мӕ мӕ фӕстӕ юртажы чи куса, уыдонӕн дӕр ӕрмӕг уже цӕттӕ у. Адонӕн сӕ хабар афтӕ у. Ер Измаилы информацимӕ гӕсгӕ, Айларты Измаилы хъуари юртасын кодтой. Хъуари, мӕнӕ хӕдзар кӕмӕй ӕхгӕдтой, уыдон уыдтыки Мӕ уын мисындзӕг нӕ тянут скодтой. Мӕ афтӕмӕй арӕзтой хъисын фӕндыр хъӕды сӕры. Мӕ хъуари та цас фӕлӕууы хӕдзары сӕрыл. Дӕхицӕн учениктӕ ахуыр цӕттӕ кӕнынц? Мӕ фӕндид, фӕлӕ ученик хабар куыд уый зоныс. Лӕппутӕ чызджытӕ сӕгъдынц, цы инструменттӕ Аразгӕ дӕр кӕнынц. Илаты Тимур сарӕзта хъисын фӕндыр иу нӕ, а дыууӕ дӕр. Аразынц, архайынц. Фӕлӕ куыд уый зоныс, ӕртӕккӕй рӕстӕджытӕ сты. Лӕппуйыл цӕуы 25 азы. Ну, Эдилизы хъӕу, допустим, Кучиты Вадимы. Дыууӕ инструменты дӕр сарӕзта, он когда-то учился на резьбу по дереву, уымӕн ӕнцондӕр у. Познание столярные тоже нужны. Ӕмӕ ученикы хабар афтӕ уаид, иу, дыууӕ, я вот обещают не нам, иу дыууӕ лӕппуйы уӕддӕр, чтобы это была их работа, хотя бы с самой маленькой зарплатой. Фӕсивӕд уыдзӕни уӕд. Мӕ иу дыууӕ ӕрыгон лӕппуйы сахуыр кӕн, цы зонын не уый, уӕд они бы шагнули туда, куда надо. У меня старые законсервированные мозги, а молодежь сделает то, что мы не допетрим, не это. Ты мӕнӕ ныр Это конкретное преступление. Куыд хистӕр лӕг, афтӕ ма мын зӕгъ. Абоны бон мӕ гӕсгӕ нӕм сӕнхъӕлмӕ кӕсы сомбон ӕмӕ цы раарфӕ кӕнис? Цы раарфӕ кӕнин? Ирон адӕм сӕхи куы рымбариккой ӕмӕ ӕгъдау цы у, кӕцы сидты фӕстӕ нӕу ӕгъдау. Ӕгъдау – это, выражаясь вот языком юриспруденции, обычное право. Обычное право осетин, там уым дин ахсы 10%. Сӕйрагдӕр дзы ӕууӕндын не ууӕндын нӕу, сӕйрагдӕр дзы у верность ӕгъдау. Ӕмӕ лӕгӕн йӕ гакк у йе гъдау. Уый у ирон адӕмы ӕмбисонд. Бахъахъхъӕдта нӕ Къоста. Къоста ӕмбисӕндтӕ ӕмбырд кодта, Хетӕгкаты Къоста. Адӕймагӕн йӕ гакк у йе гъдау. Ирон ӕгъдау та мингай азтӕ йыл цӕуы. Мӕ шлифовалась, шлифовалась, шлифовалась. Худинагыл куы нӕ худӕм, цин цӕуыл хъӕуы, куы нӕ цин кӕнӕм, уӕд не сӕфт у. Ардыгӕй райсоммӕ дӕр мӕхи куы хонон ирон, фӕлӕ ме гъдау мӕхимӕ ирон нӕ дӕн. Раздӕр-иу афтӕ уыди. Цы митӕ кӕныс, ирон лӕг нӕ дӕ? Мӕджы бирӕ дзурын нӕ хъӕуы. Цы ми кӕныс, ирон нӕ дӕ? Ахӕм ныхас ис. Ӕмбарын кӕнын нӕ хъуыди ирон. Уӕлӕ-иу, о, ахӕм йеддӕр-иу уыди ныхас. Мӕн афтӕ тедтӕ фӕдзурынц сылгоймӕгтӕн, дам, вот это униженный. Нӕ уыди, алкӕмӕн дӕр йӕ бынат уыди. Ӕз-иу зӕрӕдтӕм хъуыстон мӕ афтӕ дзырдтой. Ӕви лӕг у, уӕлӕ йӕ хӕдзары цал цыхти, ӕви дӕр зоны. Сослан хицауадӕй, министрад уа, йӕ хӕдивӕг уа, чифӕнды ма уа, уыдонӕн се мбисон сӕхи сомбон рох фӕуыдзысты. Фӕлӕ дӕ номы, дӕ куыст сӕлархайы суй алыварс ӕрбалӕуды бирӕ ӕвзонг адӕм. Кӕсытӕ дӕ, дӕуӕй сты бузныг. Кӕй фӕстӕ базыдтон? Тому Берозты Къона. Мӕнӕй ма уӕд бузныг, бузныг уӕд сӕ фыдӕлтӕй. Уыдон чи рхъуыды кодта, уыдон. Уый иу хабар, фӕлӕ сын ды куы нӕ раргом кодтай, сӕдӕ герани бирӕтӕ зонгӕ дӕр ма кодтой. Уӕддӕр разындаид, цы раргом кӕнай, уый куы уа, ӕдыргомгӕнджытӕ разындзӕн. Нӕуи йӕм мӕ хъус ӕрдардтон а-фӕстаг азты ирон зинадмӕ, ирон ӕгъдӕуттӕм, уымӕй дӕр ирон аивадмӕ тынг ӕвзонг фӕлтӕр сӕхи ппарын райдыдтой. Кӕд ӕмткӕй нӕ, уӕддӕр иугӕйттӕджы разынын байдайы. Мӕнӕ дӕлварс цы лӕппутӕ чызджытӕ. Бирӕ хорз фӕсивӕд, тынг бирӕ. Фӕлӕ цы фӕуой, мӕгуыр. Гъеныр лӕг музыкалон театры кусы, солист. Солист музыкального театра, тенор. Нету сейчас такого голоса. Мӕ 5000 исы. Мӕ бинонтӕ рхаста. Мӕ ныр доны ардӕм фӕндаггаджы фаг дӕр не сты. Уӕдӕ йын чызг фӕзынди, цӕмӕй цӕра. Зӕгъай. Цӕмӕй цӕра, цы фӕуа. Автомат райса. Мӕ тигъ ма цӕуа. Цы фӕуа? Йемӕ дӕ Сослан уазал бынаты стӕм, фӕлӕ хъарм ныхас акодтам. Стыр бузныг дӕ рӕстӕг нын кӕй ссардтай. Махӕй та дын нӕ кӕстӕр арфӕ кӕнӕм, дӕ хъуыддаг размӕ сӕвӕд, ды нын нӕниз у, фидар нын у. Ӕмӕ дын алцыдӕр хуыздӕрырдӕм ӕнтысӕд. Уӕхи фӕндиаг ут, ирон адӕм кӕрӕдзи куыд ӕмбарой, нӕ се гъдаумӕ куыд раздӕхой. Хуыцау зӕгъӕд. Ӕндӕр нӕ ницы хъӕуы. Нӕ худинагыл худгӕ куыд кӕнӕм, сӕрыстыр цӕмӕй хъуамӕ сӕрыстыр куыд уӕм. Еуӕд алцыдӕр сбаддзӕн йӕ бынаты ӕгъдау йӕ мидӕг и. Хӕрыны гъдауӕй уӕлдай ма ноджыдӕр ӕндӕр цыдӕртӕ и. Хӕуын лӕвӕрд фӕуд кӕны, зӕгъонӕн хӕрзбон, фембӕлдыстӕм там.